Эһитиҥ мин Николай Ате. Кирин дьөһүбэ биир хыл сүрдээх продуктивнай. Эдэтэ хәрэтэн биһэбин. Заебись кине. Ото куттанамын, онно уже съемочный группалаах этим. Па, 15 ки билер да сценарийгин билбэт пылаалагын иин. Кош долгуйбутум аҕай. Синет, Синет Сахавод диэҥҥэ проект хурийбуппут 500 тыһыынча. Let's баҕарар буоллаххытына бу видеоҕа 105 лайк да спрос баар буоллаҕына оннук таһаарыаҕым. Сценарист. Чоккой бытахта. Бэт махтанабын була. Жесткай хылааста. Дорооболорун доҕоттор. Эһитиҥ мин Николай Аты. Быһыл элбэх тугу даҕаны устубатым. YouTube каналбар ол иһин хылы түмүктээн видео устуохха диэн хананным. Онотон маннык кэпсэппитэхпит ыраатта буолла дии. 2001 сыл иэдээн иэдээн сыл Анырык элбэх дьону кытта билистим, анырык элбэх опыт ыллым. Үлэбэр даҕаны маннык сөбүлээн дьарыктанар дьарыкпар даҕаны барытыгар элбэх баайы опыт ситиһии ыллым. Онтон чэ бу ютубпар эрэ Оҕуста дии барыта ютубка элбэх материал кыайан таххыбат. Татым обзор ини оҥорон бүттэҕим дии ол иһин. Онтон эһитини кытта кырдык ханаабын үллэстиэхпин баарым оннуттан бэйэм кэнники даҕаны ханыы хинчэ бар бу 2 тыһыынча сүүрбэ биир сылы мин хайдах олорбуппун кыратык ахтан ханаан ылыха. Январьга Эдэр саас диэн Аммаҕа Дмитрий Давыдовка киинэ уста барбытым. Дьэ онно киинэ диэн дьиҥнээх киинэ диэн тугун дьэ билбитим. Онно эһиэхэ кылгас блог устубутум. Вот иннэ эдэр сааска сылдьаммын опыт бөҕөтө ылбытым. Онтон буоллаҕына туохха Үлэбэр, үлэбэр буолаҕына бэйэм бу педагог буоларым быһыытынан ким билбэтэх буолан мин оҕолору эбии үөрэхтээһиҥҥэ уһуйааччынан үлэлиибин оҕо имтин дыбарыһыгар онно сахалыы тыллаах КВН-ҥа үөрэтэбин оҕолору. Ол онно «Сердце даю детям» диэн конкурс буолбута. Онно эмиэ эмиэ былырыын тыл биэрбитим заведующайбар Полина Николаевна, мин эһиил «Сердце даю детям» кыттыаҕым, быйыл кыттыбаппын диэбитэ. Хорошо диэбитэ. Онно биир сыл түргэн баҕата ааҕыспыта, оннуттан эппит тылбар турабын, киирсэбин диэбитим. Уонна я хотторум дии санаабытым. Онтон хайдара бу дворец үлэһиттэрэ бары поддержкалааннар, бары өйөөннөр хайдара хомулламмын бастакы миэстэ буолан хаалбытым. Дьокуускай куоракка оннук буолуом дии санаабатаҕым. Онтон республика кисер буоллун диэн диэбит курдук. Туу республика туу кисер буолла. Республика эмэ яна хапторор. Эх, онно же хадер хин чусуйдаабытым де. Дара хин киси хапи диэбит курдук буолбута. Так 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 диэбит курдук. Дьэ республика киристей уонна иккис место булаабытым. Боже, блин, булаабытым иин да. Когда как вообще кыттыхпын бастыгытыгар Ол иһин кыранан бастаабытаҕым бэйэм как педагог именно педагог дьыалатыгар бастаабыт кыыстааҕар мин баалым үрдүк этэ. Онон ол онон воскутунабын. Онон бастаабытым буолата ба Россия конкурсугар кыттыахтаах. Здорово, доҕоттор! Эһигини мин Николай Аты. Каналбар бэйэм уһулуотаҕым даҕаны ыраатта диэбит курдук, онон барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан туох диэбиккэ телевизор ылынным. Бэйэм хаһан даҕаны телевизор диэни ылымматаҕым. Тоҕо диэтэргэ ылынар буоллаххына олох үчүгэйи ылыныаххына диэбит курдук этэ. Маннык арый улаханы, үчүгэй матрицалааҕы, үчүгэйдик көрдөрөрү диэбит курдук. Онон онтон оннук күн үүннэ. Былырыын былырыын хайаан да эбиһээт телевизор ылыныахтаахпын диэн сыл туруоруммутум. Оннуттан дьэ бу аҕыйах күннэргэ бэһэ хас чаас токуйдаабыппыный. Вообще маҕаһыын баҕатын кэрийбитим. Иккиттэн элбэх чаас дьэ токуйдаан токуйдаан LG OLED диэн бу нырык крутой Телевизор ылынным. Ытыс тыһа Аха. Онтон бу телевизор улаҕана телевизортан ылбытым. Бары бу саха эһэбит сирин олохтоохторо бары билэн буохтаахат бу маҕаһыыны телевизортан атылаан хаҕалаабыттара. Билигин телефоҥҥа тиийэ барытын бытовойга тиийэ барытын атылыыллар. Дьэ ол курдук тоҕо именно LG, тоҕо именно OLED экран OLED диэн буоллаҕына Хараас этиэхпин баарабын. Мин туора маны крутой знаток буотахпын, чиэһинэйдии тугу бэйэм телевизор туһунан билэрбинэн сахалыы-махалыы быһаарыам. Мин өйдөбүлбүнэн OLED диэн буоллаҕына маннык тэһин интернеккэ хасыһан көрдөҕүм дии ытылаһыам иннинэ бу хаҥа поколениялар кэлбиттэр. Бу OLED диэн, өссө QLED диэн бааллар. Аны OLED уратыта диэн хас биирдии пикселэ туспа бэйэтэ подсветкалаах, то есть хас биирдии пиксель бэйэтэ туспа үлэлиир. Онтон ити урукку телевизордарга барытыгар основной биир подсветка барар. Ол иһин киинэҕэ били хараҥа сыаналар буолар дьэ ол оннук түгэҥҥэ кини сиэрэй гына көрдөрөр. OLED экран пикселэ арахсар. Маннык информация суох буолан арахсан хаалар, очоҕуна хабыс хараҥа буолар. Онтон обычный телевизордарга информация суох буолааны кини тыган баран турар, ол иһин картинка серай буолар. Ол иһин бу дьиннээхтии олох киинэ көрөргө диэн олох олох киноманнарга, ол иһин мин каналбар в тему диэммин бу кыракый эһиэхэ реклама оҥоруохпун баҕарабын бу OLED именно телевизоры. Ол киноманнарга олох дьиннээх режиссер студия продакшн хайдах киинэни оҥоруон баҕарбытын курдук эһи картинканан көрөҕүт бу маннык экраҥҥа ол иһин олох достойно Blu-ray оннук маннык крутой качестволаах киинэлэри хачайдыы хачайдыыгын 4К да киинэҕэ бу ынырык насыщеннай картинканы ылаҕыт. Онтон хаамай били хим бир балай да хыналаах буолаа дии 95-ке турар. Онно буоллаҕына ылыахпын баҕарбатаҕым. Лучше биэһон искэ кыракый телевизор ылан биһиэм, онно бэйэбэр таҥас ылыныам, дьоммор подарок ылыам диэн курдук толкуй бөҕөтө буолбута. Онтон ровно аттыгар UHD обычный эми LG турар этэ биэһон искэ. Оны дьэ Бэтмен бу билиҥҥи Паттинсон оонньуур Бэтменин холбоон көрдүбүт 4К. Бастаан бу манна OLED экраҥҥа холбоон көрдүбүт, ону кырдьык хараҥа сирдэргэ информациялаах этэ. Оннук үчүгэй этэ. Онтон да давай UHD-ни холбоон көрөххө диэн буоллум. Пу көрдүбүт. Картинка вообще сип-сиэрэй. Онно албыннаабаппын, манна табаарыһым эмиэ баар этэ. Ол киниби көрөн баран кырдьык даҕаны картинката атын эбит диэн буолбута. Маны сиэрэйинэн тыга сылдьар. Онтон ол иһин хайда эрэ оо иһин сыанатыгар эппиэттиир эбит дьиннээх картинканы биэрэр эбит диэн санаабытым. Ол иһин хайда эрэ эх была не была диэн бараммын ыллаҕым диэ. Вот. Уонна биир кыракый түбэлтэ буолбута. Дьиэ маны бэһэ устуохтаах этибит. Ойдегер бу манна мин бу үлэбэр олоробун. Онно буллаҕына маннык проводкаларбытыгар туора маннык туохтар бааллар эбит. Скачоктар бааллар эбит. Онно иһин бэһэ холбообуппар хараазы телевизор холбоммотоҕо. Интэриэһинэй баа дии тоҕо холбоммотуй диэн буолла. Онно бэһэ интернеккэ ааҕан көрбүппүт. Онно бу санаатахпына кини атын энергия мощность эбэтэр тиийбэт, эбэтэр аһара элбэх мощность кэллэҕинэ манна араас бэйэтигэр блокировкаланан хаалар автомата тэбэн биһэр тыш то есть өйдөөх даже уоту иһигэр киллэрбэт даҕаны. Ол иһин ону сервиска быһаара барбыттара, ол иһин миэхэ бу хабыс-саҥа телевизоры аҕаллылар уонна бу билигин былаана стабилизатор нөҥүө холбоон турабын, аны шөй баатык холбоно ол иһин чахчы оннук буолан хөп быһылаах. Онон телевизордар шөй баатык ылбыттара, аҕалбыттара диэбит курдук, онон шөй баатык өйдөһөн үлэлээтибит. Онтон бу холбоон көрөн бараммын кэмсиммэппин. Картинката жесткай. Оннук курдук. Бу именно OLED технология туһунан эһиэхэ кыратык кэпсээтим. Онно QLED диэн эмиэ бар, ол эмиэ үчүгэй эрээри, онно эмиэ подсветкалаах. Ой, былыргы ЖК телевизордар курдук, маннык кадр обратная подсветка диэ куртах. Вот, бу буоллаҕына хас биирдии пиксель олох бэйэтэ туспа маннык олорор диэни истэн бараммын олох үөрэ үөрэ санаабытым. Ол иһин ылынным. Ото уоссайынан бэйэҕэр үчүгэйи ылыныахха наада диэн диэн ханаалаахпын ыла хоронон бан шөй ылыахха наада диэн курдук. Онон фильмин фильмин эрэ диэн буолбакка Бэтим кадер бэҕин шүйдүк ханалыхаана дьаһаныым бэҕэр оннук психология киллэриэхтээххин мин шүйдүк шүйдүк аһыахтаахпын шүй аһылыгынан аһыахтаахпын шүй таҥаһытанныахтаахпын шүй оннук бэҕэр онну маны шүй ылыахтаахын диэн курдук толкуй киллэрэ хатыыбын бэйэбэр ол иһин оннук ханааннан бу үрдээх үчүгэй. телевизор ылынным. Манна звуга буоллаҕына бэһэ курта туох шибитэрэ Dolby Dolby Digital вот, короче, Dolby крутой звуктаах. Да, конечно, туох иһиттэн биэрэр, телевизор иһиттэн биэрэр, ол иһин хим биир туох оҕос буолла диик домашний кинотеатр ботах, но звуга кырдьык чахчы бу зал иһин олон хайдардан биһэрэтэ маарын холбоон көрүп чөккө этэ. Вот, оннук курдук. Ол иһин күнү доҕоттор, киинэ киноманнар, олох киинэни, олох дьиннээх картинкатын олох маннык оборон ылыан баҕарар дьоннор OLED, OLED технологияны атылаһын, кэмсиниэ оһоххут киһи мээнэ телевизор ылыммат, хас сыл аайы ол иһин телевизор ылынаары сылдьар буоллаххытына, эбэтэр кимиэхэ эрэ бэлэхтиэххитин баҕарар буоллаххытына, OLED киһи дьоҥҥо телевизордаахпын диир телевизора OLED технология диэн диэн биһэҕин. Оннуттан Оны достойно ылан турарын биһэҕин оннуттан Кинопоиск, Netflix, оло юзайды юзайды 4К блин контент болнай. Ол иһин манна 4К барта баар манна. Ол иһин күнү доҕоттор телезаврга лайк турарабыт. Манна аллараа ссылката баар буолуоҕа описанияҕа, уоннаттан Инстаграмҥа эмиэ барыта ссылка баар буолуоҕа. Онон телезаврдарга улахан махтал. Миэхэ скидка оҥорбуттара, онон улахан улахан махтал. Уоннаттан вообще маннык бэйэ дьонноро буохтара дии. Бэйэ дьонноро телезаврдар, онон тиэн еще баатык кэсэтэн, хайаан, сүбэлээн. Бу киинэ даже минуһун эппитэ, консультант, ону блин этиэм. Бу булааны били маннык водяной знак баар була бата первый канал инде курдук. Ону күнү быһа первый канал хаста хылы быһа холбонон турдаҕына ол пикселлэр били пикселлэр өйдөөхтөр була ди ол онно көмүөл күүс барыта онно бараалар үһү ол иһин ол уотка элбэх энергияны биэрэллэр ол иһин ол пиксель арый хырдыктык тыгар буолаалар то есть ол күнү быһа ортыга тур турбутун кэннэ киинэ көрөрнөххүнэ ол первый канал туга хаалан хаалан хөп уота ол иһин оннук кыракый нюанстаах ол иһин бачча үчүгэй крутой экраҥҥа олох үчүгэй контеннары көрдүбүт диэбиттэрэ вот оннук курдук ол минустааҕын билэн тураммын ыллым вот улахан минус бутах ол биһи аныгы ким улаханнык ол водяной биир водяной знак күнү быһа тыган турарын гына көрөй оннук буолбат буоллаа дии ол иһин мээнэ оннук буолбат ол иһин телезаврдарга өссө төгүл улахан лайк миигиттэн уонна эһиги эмиэ телевизор ылыаххытын барар буллаххытына телезаврдарга биллин онно сыаната эмиэ чэпчэки то есть атын маҕаһыыннартааҕар именно мин OLED көрдөөбүтүм бу Дьокуускай куоракка уонна кинилэргэ сыана чэпчэкитэ ол иһин күнү доҕоттор Бэйэбит дьоммутун телезаврдары поддержкалыыбыт уонна телевизор атылыһыаххытын баҕарар буоллаххытына насыщеннай картинка, контрастнай, элбэх информациялаах оннук үчүгэй картинкалаах киинэ көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына дьиэҕитигэр сериал, киинэ, OLED экраны барыгытыгар сүбэлиибин. Онтон ити эдэр сааска сылдьан бараммын элбэх техника тылыһыахха наада эбит диэн буолбута. Ону бу Мария Петровна директорбар киирбитим. Уонна Мария Петровна второй школаларга аппаратура бөҕөтө индиэ курдук биһиэхэ тоҕо оһоҕу индиэ курдук хаччы оһох булла индиэ курдук граҥа кытын индиэбитэ. Антон хөп хорошо диэн буолбута антон антон Надежда Семеновна эппитэ быһыылаах муус устар диэн фестиваль буолан Росмолодежь типа давай онно кыттабыт да инибитин бу миэхэ НВ оҕолоро диэн проектаахпын инстаграмҥа ону давай хайынарыха диэбит курдук Надежда Семеновна кыттабыппа эдиби хадара барсайбата кыттап хуруйаппа эндиэбитэ бай онтон барда Анна Дмитриевна кэлбитэ Игорь Васильевич үлэҕэ киирбитин да хаҥырды киирбитин да ол кипиш Ол кипиш хаҕана то ровно киирдэҕин дьэ. Пың дьоннук барда короче уоннатын пың кыайан бүсүппүт 630 тыһыынчаҕа бу аппаратура ылбыппыт бу ылбыппыт бу ассистент там киинэҕэ сыһыаннаах аппаратура бээтин ылбыппыт уонна билигин ол реализацията бара турар онон еще бай быһанатаххына бэйэбитигэр улахан баҕайы эппиэтинэс ылбыта эппит онно дьэ үөрүү көтүү бөҕөтө онно билигин ону реализациялыы сылдьабыт ыарахаттар ыарахаттары да көрсө сылдьабыт онно опыттаах бөҕөтүн ыллахпыт дьэ вот оннук курдук онтон а онно медиазона устар диэн ба медиазона устар YouTube канал онно оҕолорго анаан ток-шоу подкаст син барыта ону барытын ити оҕолор устабыт биһиги устабыт онно киирэн көрүҥ күнү доҕоттор кэмсиниэ хоххут лайк турарарын, подпискаланарын, поддержкалаан бу биһи каналбыт, короче. Вот, ону курдук. Онтон Ол медиазона проект кыайдыбыт, хайаатыбыт, онтон отпускаҕа барааһын буолла. Отпускаҕа буоллаҕына Песни лета Дмитрий Давыдов ыҥырбыта. Кини эрдэ эрдэ саас ыҥырбыта. Короче, эмиэ гаферынан эдэр саас күллээбит састааппытынан. Оо, онно эмиэ блог устутум буолааччы. Онно жестко итиитэ. Онно улахан съемочная группа этэ. Вообще улахан. Онно Avenger индианнарын дьэ билбитим. Онно улахан Рама индианнарын уже полностью продакшн курдук уже улахан улахан оборудованиеларта Ашама индианнары дьонно билэттээбитим уонна вообще Онтон буллаҕына туох убаһатын убаһатын э убаһатын куотарбыппын бата вообще медиазона кэнтирди да иннинэ па убаһата ону аха кэнниттэн таҕыстаҕа диэн бу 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 ити сайын иннинэ убаһат этаххар короче Убаһатын туһунан бэйэм блог устар эбиппин аа. Маннык бэйэм ханаабын этэлик эбиппин. Диэ? Ата билиим бу. Кэссиибин бу. Ханна? Отдельно. Ата короче, убаһат таххыбыта, паң. Паң, таххыбыта, оннук буолуо дии санаабытаҕым. Па, мемасы, не мемасы, там стикердэр барбыттарыгар вообще офигевайдаабытым. Сахайбытым. Оттон барыгытыгар махтал ким көрбүт дьоҥҥо, ким критикалаабыт дьоҥҥо, ким үөхпүт дьоҥҥо, хайҕаабыт дьоҥҥо барыгытыгар махтал. Ол курдук, салгыы иккис чааһын бу күһүн уһуллубут. Уонна Онтон эдэртэн хэрэтэн биһэбин. Заебись киинэ. Шей киинэ быһалаах. Ото куттанамын, онно уже съемочный группалаах этим. Па, 15 ки хас съемочный группа барыта 15 ин киһи буолбута буола. Там питание иди, хлопушка иди куду. Ханна хлопушкалары хатаабаппыт иди кудук бата. Уже оператор бар им бата. Дьинах курдук гример Галя эмиэ кэлэн поддержкалаабытан улахан махтал. Рома им баар фокус пулер инде курдук короче аны дьинаах курдук этэ онно вообще олох олох ну страшный маннык пятнес паайбыт короче дьинаах маннык режиссер буолар вообще не до шуток вообще маннык серьезно инде курдук уонна били дьиэни уларыстахпыт дии Айтаттан Айтаҕа улахан махтал поддержкалаабыккар дьиэҕин оҥостубуккар онно ол Балтыттан баччаҕа сылдьаргын билэҕин булаа дьэ уонна хас биирдии дубльгын хастыыгын ыксыы хатыыгын онно сорох сөбүлээбэтэх дубльгын атымын икки ардын дубльларгын это бардын иин диэн биһэҕин иин короче онно опыт бөҕөтө ылбытым уонна раскадровка оҥоруохха наада эбит диэн туох кэлбитэ сценарий баар этэ ону билэр да сценарийгын билбэт былаалаҕын иин короче долгуйбутум аҕай баҕар ол эмиэ киинэҕэ сказывайся гыммыта буолуо. Ону өр баҕайы монтаж көрбөккө дьүтүн билигин Костя кэлбитэ Москваттан. Онно билигин көрсөн баран монтажтаахпыт Костя диэн убаһатын бастакы чааһын монтажтаабыт уол уонна краскалаабыт уол. Вот, ону курдук. Онтон быһылга Синет, Синет Сахалвод диэҥҥэ проект хуруйбуппут. Сандал сандаллыын одноклассникпын кытта табаарыспын кытта уонна оттон идеятын биһи Джагин Films буоламмыт Джагин Films диэн түмсүүлээхпит ол буоламмыт короче паан Тимир диэн проект хоруйдубут кыра оҕо туһунан куорат оҕото куорат оҕото дэриэбинэҕэ баран маннык короче буһар хатар хайыыр короче онно па Онно 500 500 тыһыынча ларц кыайбытым. Сорох дьоннор элбэх поэты кытталлар эбит. Элбэх төрдөн хэттэ да хаста киһи кыттыбыт эбит. Онно в десятку быһалаата да 14 киһитэ да кол иһигэр киирбитим. Онно били проегы кыайыаххын баҕарар буолаҥҥын интэриэһинэй сюжет хуруйа сатыыгын буолаа. Обычный туора маннык боростой били чэпчэкитик устуохха сөбү хуруйбаккын буолаа дии. Ол иһин биһи Онно интэриэһинэй персонажтары киллэрбиппит, диэбит курдук интереснэй стилистика талбыппыт, ол иһин кыайдахпыт дьэ уонна билигин ону хайдах олоххо киллэрэрбин билбэккэ сылдьабын барыта кэминэн кэлиэҕэ онно арба бу манна ол киинэ устарбар маннык кылгас роликтары таһаарабын да холобура Бу маннык бэлэнэ сылдьабын, бу маннык турукка кэллэ, типа маннык блог курдук, короче, маннык стадия тиийдим, маннык стадия тиийдим диэбит курдук, оннук баҕарар буоллаххытына, бу видеоҕа 105 чайын лайкта, 105 сүүсчэкэ лайк буоллун уонна комментарийга Суруйаарын оннук спрос баар буоллаҕына оннук таһаарыаҕым. Вот. Оннук курдук, короче, билигин Тимир диэн проекка үлэлиһдьэбит. Ол 500 тыһыынча кыайбытым, сайын 605 саас 605 тыһыынча, ну, больше миллиона курдук быйыл иккитинчи биир сылга ыллым. Оннук вообще хайдара маннык хаайа хадьар курдук маннык энергия саайа хадьар курдук айы тох тох буолан вообще бу иккитинчи биир сылга иэдээн диэн дьэ хадык меня не остановить диэн пай короче. Онтон ол Ярославльга ылбыттара проектный лаборатория диэҥҥэ онно питание босхо уонна бу тэрилтэм эми айанныырбын барытын төлөөбүтэ. Ол иһин тэрилтэбэр улахан махтал уонна бу сылы түмүктүү впервые бэйэм соҕотох диэн курдук Москванан хайаан Ярославльга тиийэ сырыттым. Онон билсии бөҕөтө, ото билсии бөҕөтө буолуо диэн хаамай үөрэрим диэн дьиктитэ диэн хэп хоско тиийдим икки буолан сатаҕым була дии онно соседым МГУну бүтэрбит билигин Лига кино сценариһынан киирбит уолу кытта билсибитим. Владимир диэн сценарист чоккойботох да. Уже маннык братанаспыппыт, билин даҕаны кэпсэтэ сылдьабыт. Онно билин ол тимир проект хуруйдахпына эмиэ киниэхэ аахтарыам, хайыам, көннөрүөхпү, хайыахпын повезло. Аттыгар сытар киһи ханнык эрэ вообще атын туора өйдөөх киһи буотах, вообще кинэтэ тэйиччи киһи, а киношник вообще. Ол иһин олох таҥара үөһэттэн туора айыылар хуолбун оҥорон дьолор быһылаах туу, хайдах туу, ону үөрбүтүм аай. Хаамый сыанный бисиим диэн ол, короче, Ярославльга. Вот, ол курдук быһыл түмүктэнэн эрэр күнү доҕоттор. Китинчэ биир сылга улахан махтал ким миигин тулалыыр дьоҥҥо. Оннотон тугу эппэтэхпин дии Горнайга быраһдьыппыт, ол тимир проекпытынан онно Горнай дьаһалтата мустаннар поддержкалыах буолбуттара. Онон Горнай улууһугар улахан махтал, ото өссө махтанар өссө эрдэ сөптөөх внимание уурбуттара, онон хаҥа жыл кэнниттэн тустаахха ситиилэр буолуохтаахтар. Ол иһин 2021 сыл сүрдээх продуктивнай, олох киһи маннык киһи кыайан утуйбат маннык кэлэҕин утуйаалаан короче ынырык ыарахан но үчүгэй күнүҥ 5 мүнүүтэ курдук ааһар вообще 5 мүнүүтэ курдук ааһалар туф тураҕын үлэҕэ тураҕын үлэҕэ только үлэ үлэ курдук буолбатах мин бу оҕо ийэбитин дабарыһын үрдээҕин таптыыбын бу үчүгэй коллегалардаахпын ону таһынан миигин тулалыыр миигин кытта кэпсэтэр миигин поддержкалыыр табаарыстарбар барыгытыгар махтал Бу иккитинчи биир сылга Бэт махтанабын була. Жесткай хылааста, иэдээн хылааста. Мин били маннык манныгы кыайам диэн билбэт этим. Хайдара мин мин маннык мин манныгы хатыыбын что ли диэбит курдук. Мин маннык миэхэ дьон ол гран диэни биэриэхтэрэ что ли диэбит курдук. Оннук чувство баар этэ. Ол иһин хөлбө биир сыл сүрдээх итиһилээх уонна киһи баҕардаҕына элбэҕи итиһиэн баҕарар эбит диэбит курдук маннык надо доминировать инни кырдыгы токуйдуохха наада иннин хоту баран иһиэххэ наада диэбит курдук уонна бэйэҕин тулалыыр дьоҥҥун наар это үчүгэйдик сыаналыаххын наада дии санаатым эйигин тулалыыр дьоннор эйигин оҥороллор эйигин поддержкалыыллар ол иһин бэйэҥ аттыгар баар дьоҥҥун сыаналаа дии саныыбын. Эйигин ыарахан түгэннэргэр туох эрэ маннык повседневно даҕаны аттыгар баар дьоҥҥун маннык өйдөөн көрүөххүн наада, өйдөөн сыаналыаххын наада эбит дии санаатым. Холобура, киһи хитэ тиийбэтэҕин кинилэр оҥорон биэриэхтэрин сөп диэбит курдук. Ол иһин быйыл наһаа оннугу өйдөөтүм. Киһи соҕотох буолуохтаах, маннык иһин биир активно дьону кытта кэпсэтиэхтээх, киһини кытта киһилии сыһыаннаах буолуохтааххын. Оннотон киһи иһин биир обществоҕа олорор, онон тулалыыр эйгэҕин эмиэ оннук жыһырдык ыраас оҥоруохтааххын дии саныыбын. Ол иһин үчүгэй дьону кытта кэпсэтин диэбит курдук маннык эбэтэр оннук не знаю, воспитывать надо дуу эбэтэр маны туллуур эйгэҕин бэйэҥ үчүгэй баһырдык баайа оҥоруохтааххын барытын хырдыгы кэкэлэни ханыһыдьахтааххын ти саныыбын. Оннук курдук 2022 сылыттан икки сылтан хүрбэ икки сылтан куттанабын. Хотя хүрбэ икки сөбүлүүр чыһылам. 22 октября төрөөбүтүм ол иһин. Ол иһин Ирбэкки сыл хайдах буолар, тимир проект хайдах оһоллор, убаһата иккис сааһа хайдах таххар, проект муминизону устар реализацията хайдах буолар. Чэ, короче, инник туох баҕа санаа элбэх, сыал-сорук элбэх, онон күндү доҕоттор, миигин сүтэримэн, сүтэримэн, лайкта турарын берин, если контент тиийбэт буолаҕына тугу эрэ предлагайдаан, эбэтэр ити ол тимир проект хайдах уһулларын а-дая курдук блог устан, крутой качественный буолбатах, просто маннык куһаҕан даҕаны ман телефоҥҥа да устаммын били бэйэм ханаабын туш туш биллих үлэстиэхпин хаппылаа диэ вот оннук курдук чэ күндү доҕоттор миин кытта буолбуккутугар улахан махтал Пи диэн бу пингвин режиссер диэн буолбата Чаалатын дии. Чаал курдук күнү доҕоттор. Мин кытта бааргытыгар улахан махтал. Онно 6 тыһыынча буолан эрэбит. Онон бу мин каналым ол подписчик өлбөтөөрүн диэн буолбатах. Маннык үчүгэй баайы бэйэм ханаабын арыйар площадкам диэхпин баарабын. Ханаа үллэстэр, уна опыт үллэстэр, уна опыт ылар площадкам. Онон миигин көрөргүтүгэр, миигин кытта бааргытыгар улахан махтал. Барыгытыгар баҕарабын бу кэлэр сылга ситиһиилэри, үөрүүлэри, кыайыылары, доруобуйаны уонна күнү доҕоттор оттон тыл этэ үөрэйэҕим суох. Онон бары дьоллоох буолун. Барыгытыгар эҕэрдэ, барыгытыгар махтал. Эһигини кытта бииргэ буолла Николай Ате, Джагин, Марков Игорь. Чэ, күнү доҕоттор. Шебатык. Этэҥҥэ!